zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws los sis tsoom niam tsoom txiv, kwv tij neej tsa, kws yog peb tsev neeg Moob. Lub sij hawm no kuv rov qab los ntsib peb sawv daws tias saum huab saum cua. Kuv coj cov xov phem kws los tias ntawm cov nom tswv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, lawv ua hauj lwm rau ntawm tej pej xeem, lawv saib tsis taus pej xeem los sis lawv ua tsis ncaj ncees rau tej pej xeem, kws thiaj li tau muaj ntshuv quav niab los niaj hnub nim no. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav tham tso ib qhov me me kws teeb meem tab tom tawm kws nyob rau hauv lub xeev Lauj Kais, nyob rau hauv nroog Lauj Kais kws los ntawm cov nom tswv los mus rau ntawm kws mom dooj, ntawm kws mom dooj ntawd ces kuj tau, lub mom dooj ntawd no ces nyaj peb Moob ces peb hu tas mom dooj no ces yog tas ib thaj av kws muaj cov mom no ces ib yam li tej kub los sis tej yam twg muaj nqis kws nyob hauv thaj av ntawd no mas khaws tias lub koom ti ntawd ua lawm, ces cov nom tswv ntawd kuj tau muab cov av ntawd muag rau ntawm cov koom ti, kws tau xuam npe khaws tias cov koom ti ntawd Nyab Laj hu khai thác na, ces kuj tau los khawb cov quav hlau kws hu tas dooj no, cov quav hlau dooj ntawd thiab los mus khawb rau cov hais tias cov thaj los sis cov dooj los sis kub tej hauv yog yam kws muaj nqis kws nyob rau hauv, ces cov koom ti lawv tuaj ua ces cov nom tswv ntawd kuj tau muab cov av ntawd muag tag rau ntawm cov lub koom ti kws tau ua ntawd lawm no ces cov pej xeem tej liaj teb ces kuj raug rau hauv, yog ib qhov kev tsis ncaj ncees kws los rau ntawd. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws ces kuv yuav tham tso ntawm txoj kev tsis ncaj ncees kws los rau ntawm lub mom dooj kws yog nyob rau hauv Lauj Kais ntawd. Peb yuav mam li mloog cov lus ntawd, cov lus ntawm cov pej xeem kws tau raug qhuab yuam los sis raug qhuab yuam cov av kws ua noj ua haus mus tej liaj teb, tej ntaub ntawv kws muaj sum dos tej huv tib si twb tseem raug tej ntawm lub koom ti ntawd huab kws los tej ntawm cov nom tswv, cov nom tswv tso cai tias lub koom ti los sis ib lub tuam tshab ntawd lawv tuaj khawb cov qhov kub los sis khawb cov qhov hlau kws nyob tej hauv mom, cov mom ko nws hais mom mas yog muaj ntau yam, mom mas peb yuav tsis tau paub tso hais tias, tab sis peb paub hais tias qhov av ntawd yog ib qhov av kws zoo, nws muaj txhua yam kws coj mus pauv tau tawm lub nyiaj. Qhov thib ob nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj los sis thib ib kws peb tham li no, hauv lub teb chaws Nyab Laj ces hauv ntiaj teb ntawm no no ces muaj tej lub roob av ces hauv qab nws yuav muaj kub, mus rau ntawm muaj ib cov pob zeb tawv ces lawv yuav coj los ua hlau, coj los ua cov kav hlau. Muaj ib cov mas lawv yuav coj los ua tau kws hais tias cov niag doog, doog diab, doog vaj, doog dos, nws ua tau ntau ntau yam li kws muaj nqis. Ces qhov av ntawm kws mom dooj no no ces kuj lub mom dooj ntawd thaj av ntawd no ces yog cov pej xeem li tej liaj teb ces lub cov kws nom tswv nyob rau hauv lub xav ntawd kuj tau muab coj los khaws ces cov ntawd ua, cov ntawd ua cov mom ntawd no ces cov pej xeem tsis muaj liaj teb coj los ua. Ces kuv yuav tso cov video kws los rau ntawm tus poj niam ntawm no thiab cov pej xeem lawv tau raug qhuab yuam tej liaj teb ntawd rau peb mloog. Hais lus Nyab Laj los kuv paub hais tias ntau tus yuav tsis paub txog cov lus no hais li cas. Yog li ntawd kuv yuav muab tshais ua lus Moob rau peb tsoom Moob kom peb paub txog hais tias nom tswv yeej coj tsis ncaj rau ntawm txoj kev kws hais tias los rau ntawm tej pej xeem. Vim li cas nom tswv coj tsis ncaj, kuv yuav tawm zaj video twg tom qab los sis kuv yuav tham twg tom qab kws zaj video no rau peb sawv daws. Vim li cas cov nom tswv es tsis hlub tej pej xeem? Vim li cas cov nom tswv thaum kws mus ua hauj lwm twg hauv lawm, lawv noj nyiaj xwb, lawv tsis quav ntsej txog tej pej xeem? Yog vim tus dab tsi? Peb yuav paub txog zaj video tom qab los sis peb yuav paub txog hais tias muaj sij hawm tias zaj ntawm no kuv yuav tham rau peb mloog peb paub. Nyob hauv lub teb chaws Nyab Laj muaj ntau tus nom tswv los ua hauj lwm, tus twg los noj nyiaj, txawm yog tias tus me mus cia tus loj tag nrho, sawv daws kuj noj nyiaj xwb. Vim li cas ho noj cov nyiaj no? Ho yog los ntawm koj ne, koj mus ua koj puas yuav noj? Kuv yeej paub hais tias yog hais tias tus twg mus ua los ntshai yuav tsaug noj thiab, tsis noj ntau los yeej yuav noj tsawg. Vim li cas? Lawv ib huam twb noj ne. Thaum peb mus rau hauv ua peb puas yog mus ncaj mus ncees? Peb mus tsis ncaj tsis ncees, peb nkag tau mus hauv ua thiab ntag. Yog li ntawd cov no kuv yuav tham twg tom qab. Cia tsoom phooj ywg sawv daws los koom kuv, peb los mloog cov lus kws tuaj rau ntawm kws tus muam ntawm no, nws tau thaij cov duab los rau ntawm kws cov nom tswv tuaj tu plaub rau ntawm cov pej xeem, saib yog muaj tus dab tsi. Đây, hôm nay ngày 16 tháng 12, mọi người ở đây đi xin bàn ghế của người dân ra đây bày sẵn, đây xin nước người dân ra đây bày sẵn, chờ cán bộ tỉnh lên đây để Hnub no yog hnub 16 lub 12 hlis 2025 no na, qhov nyuam qhuav tshwm no. Ces kuj yog hais tias cov pej xeem kuj tau tuaj ntawm no, nqa rooj tog tuaj tsib ntawm no, tog cov nom tswv qeb sab koj yog qeb nyob rau hauv nroog kws hauv nroog Loj Kais ntawd tuaj, tus plaub los thiab ntawm qhov kws Mos Dooj tau khawb lawv tej av ntawd. Giải quyết nhưng mà cán bộ tỉnh không lên. Là ông Giang ở xã Hợp Thành lên đưa giấy mời cho người dân xuống xã làm việc nhưng mà người Ces thaum kws lawv tuaj nyob tog rau ib tav su nkaus, cov nom tswv tsis muaj ib tug kav tuaj nrog cov pej xeem tham qhia qhov tseeb hais tias yog li cas. Yog ib qhov kev phem kws los ntawm tej nom tswv. Ho thaum ntawd ces muaj ib tug kws yog cov tub ceev xwm nyob rau hauv xav, huv ej npaj xav, ces nws kuj tau ua ib daim ntawv caw sawv daws mus koom, mus rau hauv tham. Thaum kws mus tso rau hauv li cas, tsis pub thaij duab, tsis pub muab xov tooj quay video li hab ntag. Người dân xuống xã xong đi vào phòng tiếp dân thì các ông lại không cho quay phim chụp ảnh nên là người dân lại tiếp tục về đây các ông. Thaum kws mus tso rau hauv tsis pub thaij duab, tsis pub quay video, vim lawv ntshai ib tsam hais tias lawv ua tsis ncaj rau tej pej xeem. Ces thaum ntawd tsis ua tsis tu plaub thiab ntawm cov pej xeem, cov pej xeem kuj tau rov qab los nyob rau thaj tsam no los ua saib zuv ntawm lawv cov av. Ghế thì vẫn để ở đây chờ các ông tỉnh lên. Bàn ghế vẫn để ở đây chờ tí cán bộ tỉnh lên đây giải quyết. Tej rooj tog no puav leej tseg nyob rau ntawm no tos rau ntawm cov tub ceev xwm kws nyob rau qeb siab kws yog nyob hauv teem tuaj ua hauj lwm, tuaj nrog tej pej xeem tham saib yog vim li cas cov nom tswv ho muab cov liaj teb mus khaws tias lawv cov koom ti lossis lawv cov koom haum kws nrhiav kev noj haus lossis lawv cov lag tub lag luam ntawd lawv tuaj khawb tej av ntawd. Lawv li peb yuav mus saib cov qeb kws tias lawv cov nom lawv tuaj, thaum kws lawv tuaj lawv tuaj li cas kom peb paub tso. Kuv yuav tso cov video tias peb saib ua ntu ua zus. Peb noog ntawm no yog qhov kws kuv tso tias peb noog es kuv muab tshais ua lus Hmoob kom peb paub. Ntawm no na. Ntawm no yog cov kws hais tias cov nom tswv kws nyob rau hauv lub xav ntawd, cov nom tswv nyob rau ntawm lub xav ntawd, thaum kws cov nom tswv tuaj txog rau ntawm no no ces lawv ib tag hmo lawm lawv mam li kav nkag nyob nyob ib hmo tuaj xauj rau cov pej xeem kws tsis muaj vaj tse kws raug nom tswv muab laij cov av tag ntawd. Ces lawv kuj tau nkag tuaj nkag rau hauv tej kws lawv muab tej phoj lev pua, kuv tso cov video saum no ces peb pom lawm, muab phoj lev vuv rau saum lawv pw ntawd zuv lawv cov av yam kws tsaus hlub kawg nkaus. Ces thaum kws lawv tuaj, ces lawv tuaj noog saib peb yuav mloog saib lawv noog dab tsi, kuv mam li tshais ua lus Hmoob rau peb mloog. Các chủ nhá, hôm nay muốn làm việc với chú để nghe các cái thông tin cho mọi người chẳng nào ạ? Nghe nhưng mà tôi phải hỏi công khai với bà con chứ. Tôi công khai được cái gì? Thật là con này quá khổ rồi, bảo đấy mà tôi không bảo cho quay video, không tôi có tiếp dân, không tôi quay video này, quay video không phải mình bình thường như bảo không cho quay video, làm sao mà làm công khai minh bạch được. Yog li tus tub ceev xwm lossis cov nom tswv no lawv kuj tau tias, mej yuav tsum tau noog peb has, mej txhua tus yuav tsum tau noog peb has, thaum tuaj txog tom hauv yuav tsum tau noog peb has. Ces los rau ntawm kws tus pej xeem nws teb cas, ntawm tus tswv tsev ntawm no teb cas, peb twb tuaj tab sis mej tsis pub peb thaij duab thiab kaw video. Qhov kws ncaj, qhov kws yog, qhov kws tseeb, yog tias mej ua muaj qhov tseeb lawm, peb yuav tsum thaij duab ua video ua pov thawj qhov kws mej has yog. Teb tias ntawm no li no. Nhiều mà con ở đây một tháng nay không có thông tin gì. Quá khổ. Đang làm, công tác đang làm đây. Tus nom no nws kuj tias, muaj dab tsi tso rau pem taub hau ko na, muaj dab tsi ua tag taub hau li ko, ua tas li ko tso nws hais. Ces los thiab ntawm kawg tus tswv tsev ntawm no lawv hais li cas? Kuv twb nyob ntawm no zov tau ib lub hlis no lawm, mej cov nom tswv mej tsis tu plaub thiab mej tsis hais ib los dab tsi li, puas yog mej li pej xeem? Ces kuj nyob tso nyim ntsuav no mej pom. Kuv yog ib tug pej xeem kawg los rau ntawm mej. Ntev kawg nkaus mej cov nom tswv kawg yog cov kawg ib yam li peb niam peb txiv los tus kawg saib xyuas peb tej pej xeem, mej twb tsis tuaj noog peb ib los, twb tsis noog peb ib los tso peb saib zoo li cas. Ces nyob rau ntawm tus nom lawv teb cas, cov nom tswv lawv teb cas, hnub twg kuv tseem tsis tuaj saib mej, kuv tuaj mas teb twg tus do dig ntsuav li no ntag. Ces kuj tau txawm tshaj tawm hais tias kuj tau ob lub hlis no kws los tej ntawm kws lawv cov pej xeem ntawm no. Ces tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog cov lug kws tuaj tej ntawm kws ntawm cov tub nom tub tswv lossis cov nom tswv nyob rau ntawm lub xav ntawd. Ces lawv kuj tau tuaj tham ua ua no tuaj saib tej pej xeem tab sis tuaj nrog lawv tham ces tuaj ib tag hmo xwb, tuaj ib tag hmo tsis kav tuaj ib hnub vim ib hnub mas cov pej xeem coob kawg nkaus thiab lawv ua tsis yog lawm ne, lawv yuav kav tawm ntsej muag. Ces tam sim no cov pej xeem lawv ua tej lub tsev vuv ntaub lawv nyob zov xwb, tshuav ob peb tug pw li ntawd no ces cov nom tswv nkag nyuj nyo tod tuaj tso. Ces lawv, peb xav ntshai tas yog cov nom kws nyob qib siab nyob puas hauv nroog hauv teem tuaj no yog mej xwb. Ces cov nom ntawd hais tias yog peb xwb, peb niaj hnub tuaj saib mej. Kuj tev, mej tus kws pw ntawm lub tsev hais, mej tuaj saib peb qhov twg tau ntev kawg nkaus tsis pom mej ntsej muag tshwm qhov twg li. Ces yog ib cov kws nom tswv tau ua tshau lawm twb tsis kav tawm ntsej muag tej ntawm cov pej xeem ntawm na, twb tsis kav los ntuas cov pej xeem, twb tsis kav los hais rau cov pej xeem, twb muab pej xeem tej liaj teb coj mus muag tej ntawm lawv lub koom ti mom dooj. Lub koom ti mom dooj kws los qheb los tshawb nrhiav tej hauv av es khawb kub khawb ub no los, ces kuj tau ua tej dej ntawd mas qias kawg nkaus los tej ntawm tej pej xeem noj tsis tau haus tsis tau dej dej ntawd. Yog kev txom nyem kws los tej ntawm pej xeem. Cov nom tswv nyob tej hauv lub teb chaws Nyab Laj yog ib txoj kev kws phem tshaj. Vim li cas? Lawv saib lub nyiaj xwb, lawv tsis hlub tej pej xeem. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog li ntawd ntawm no yog ib txoj kev kws peb saib, ntawm no yog ib cov video kws nyob tej ntawm kws cov nom tswv lawv hais ub hais no xwb. Yog li kuv tso tej saum no es peb pom cov duab xwb na, peb pom cov duab xwb es kuv tham kuv mus. Ces kuv yuav tham rau kom peb nkag siab hais tias cov nom tswv lawv ua li cas, vim tias tsis muaj sij hawm thiab. Ces kuv yuav tso ib qhov video ntxiv kws los tej saum no, qhov video kws hais tias lawv tseem tab tom tog nom tswv tuaj ua saib li cas. Hôm nay ngày 17 tháng 12, tôi yêu cầu mỏ Đồng trả lại đất cho tôi. Nhà tôi có 7.000 mét vuông ruộng, 6.000 mét vuông đất. Los tej ntawm kws tus niam tsev ntawm no nws hais tias, kuv thov mom dooj pauj kuv cov liaj teb los rau kuv. Thov mom dooj pauj kuv cov liaj teb los rau kuv. Ces yog cov liaj teb ntawd kuj tau muaj pes tsawg mev li ntawm no kuv. Hôm nay ngày 17 tháng 12, tôi yêu cầu mỏ Đồng trả lại đất cho tôi. Nhà tôi có 7.000 mét vuông ruộng, 6.000 mét vuông đất. 7.000, xya tsheej li av, xya tsheej mev vuag li av, kws yog has tas av ua liaj. Tej ntawm no 50 tsheej li av ua teb, nws kuj tau hais li. Trong đấy có hoa màu, quế, khô, khoai các kiểu, doanh nhân các kiểu. Nyob rau hauv cov liaj teb ntawd nws kuj tau muaj kws hais tias muaj qos ne, qos liab no, khoai, quế, muaj cov cai quế na, muaj quế tej ko ib huam du lug. xa nyaj, txiv xeeb zeej, ntau ntau yam cog twg hauv cov teb ntawd. Ces cov nom tswv kuj tau suam npe twg ntawm kawm hais tias cov ntawd yog txiv xeeb zeej qus xwb, tsis yog lawv lees, ces muab khaws twg mom noog ua tus kawm. Thì bây giờ cứ thế bị đào đi, không bồi thường một đô nào, không thấy chính quyền thông báo một cái gì cả. Bây giờ bảo là hoa quế sa nhân nó tự mọc, thì sa nhân ở đâu mà cứ bảo các ông lên rừng cho kiếm cho tôi đâu sa nhân tự mọc. Ces yog li ntawd tsoom phooj ywg peb mloog, ces kuj yog hais tias ntawm kawg tus niam tsev ntawm no nws muaj av cog cov xa nyaj txiv xeeb zeej hab los twg ntawm cov cai quế, cai quế, cov cai quế ntawd, ces kuj cog cov cai quế ntawd ntau kawg nkaus. Los mus cov txiv xeeb zeej kuj tau cog ntau kawg nkaus, tab tom txi kawg nkaus los twg ntawm nws cov teb kawg yog xyaa tsheej miav vuag ntawd nyob twg hauv. Thaum kawg lub cov nom tswv ntawd tau tso cai twg cov lub mom dooj, kawg lub koom ti mom dooj no tuaj khawb cov av ntawd kuj tau muab nws cov cai quế khawb thiab los twg ntawm nws cov xa nyaj. Cov xa nyaj kawg yog txiv xeeb zeej ntawd khawb huv si. Thaum kawg tus poj niam no los sis nws tsev neeg mus hais li cov nom tswv ntawd, cov nom tswv ntawd teb li cas? Lawv hais tias tej no yog, tej no yog cov kawg hais tias tuaj qus xwb tsis yog mej cog. Ces kuj tau teb li ntawd. Yog tias qus xwb tsis yog cog xwb, ces kuv yuav tso cov video thiab saum no me ntsis rau peb mloog thiab peb paub tso hais tias Tôi yêu cầu mỏ đồng giả lại đất cho tôi. Nhà tôi có 7.000 mét vuông ruộng, 6.000 mét vuông đất, có mỗi bằng đấy đất đai thôi, bốn anh em làm chung. Bây giờ bị mỏ đồng đào đi như thế, đất không có để mà làm rồi bây giờ. Kuj tau qhia tawm tuaj hais tias plaub kwv tij muaj 70 tsheeb li meb vuag li av tau cog txiv xa nyaj thiab kuv, ho los li ntawd muaj 60 tsheeb li kawg yog av tau ncaws los ua laj. Ces kuj tau muab cov nom tswv kuj tau suam npe thiab khaws twg ntawm lub mom dooj no tau muab cov av ntawd ncaws huv tib si. Ces ntawm tus poj niam no yus kuj tau hais tias kuv thov kom mej muab kuv cov av tso los kuv kom kuv vaj tse tau ua mov ua noj yug twg ntawm kuv vaj tse. Kuv cov av ntawd muaj li cas? Cov av ntawd muaj kawg hais tias plaub leej kwv tij los koom nyob ua ib tse ua noj ua haus los twg ntawm tej me tub me nyuam. Sau này con cháu không có để mà làm rồi. Tôi yêu cầu mỏ đồng trả lại đất cho tôi. Đây là tôi nói về phần của tôi thôi, còn bà con ở đây, tất cả bà con ở đây cộng lại là hơn 50 ha đất. Ces los twg ntawm kawg tus niam tsev ntawm no nws tsuas hais rau ntawm nws qhov xwb, ces yog 70 tsheeb li kawg meb vuag li ntawd li av kawg tau cog xa nyaj thiab cog kuv, thiab muaj li kawg yog 60 tsheeb li, 60 tsheeb meb vuag li av tag kawg los ua laj ua yug tej me tub me nyuam. Ho los twg ntawm nws xwb, ho los twg ntawm kawg ntawm zej ntawm zog kawg los twg ntawm kawg tus niam tsev no no ces kuj tau muaj qhov kawg hais tias hu li kawg yog 50 ha ka a kawg nyob twg hauv thaj tsam ntawd raug lub mom dooj ntawd tau ncaws thiab tau muab ua puas tsuaj mus. Ces kuj tau mus tham los twg ntawm cov nom tswv, cov nom tswv kuj tau hais tias tej av, tej txiv xeeb zeej los sis tej kuv tej no yog lub ntuj ib tsis muaj ces nws tuaj xwb. Tej nom tswv hais li no puas yog cov kwv tij? Peb cov Hmoob kawg nyob twg toj siab thiab peb cov Hmoob kawg peb cog tej kuv thiab tej txiv xa nyaj no no ces peb yuav paub tso hais tias tej no tom hav zoov puas muaj? Muaj thiab, muaj, muaj tab nws puas tuaj tau ib plag? Tuaj tsis tau. Ib lub hav zoov koj tej thaum ncig mus ib hnub koj mam pom ib tsob xwb. Ib lub hav zoov laus koj ncig mus koj mam pom ib nyuag plag txiv xa nyaj xwb, tab sis yog yam xa nyaj qus xwb tsis muaj twg yuav. Yog li ntawd cov kuv thiab los twg ntawm cov xa nyaj no ces hais tias yog lawv tus niam tsev no los sis tsev neeg Hmoob los sis tsev neeg ntawm no cog xwb, tsis muaj qhov kawg tuaj tias hav zoov hav tsuag yuav tuaj tau npaum li ntawd. Txawm yog hav zoov hav tsuag tuaj tau npaum li ntawd, cov av ntawd muaj sổ đỏ, muaj ntaub ntawv rau lawm, mej twb tsis muaj cai kawg los qhuab yuam tej pej xeem zoo li no. Kawg los thiab ntawm tej nom tswv yog ib cov nom tswv phem kawg nkaus. Lawv noj nyiaj xwb, noj nyiaj xwb thiaj li muaj li no. Vim li cas kuv hais li? Tej nom tswv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no Tsis muaj ib tug kws yuav hais tias hlub tej pej xeem es los ua nom, lawv hlub lub nyiaj xwb, hlub lub nyiaj xwb. Pom tau pem peb Hmoob tej zej zog pem roob tej na, tus tsum tej no, tus koom as tej na, lawv tuaj ua kev mus rau hauv zej zog ua kev hla dhau ntawd, ib lub tswv kev 20 cawj no, ib lub tswv kev noj 20 cawj. Raws li kuv paub kws los rau ntawm thaj tsam yav qaum teb na, tej thaum muaj qee leej mej yuav tawm los koj puas muaj pov thawj? Noog kuv li tab kuv hais rau mej tias kuv yeej tsis muaj pov thawj thiab kuv yeej paub hais tias zoo li ntawd. Yuav muaj ntau ntau tus paub, cov neeg ua kev ntawd yog cov kws paub ntawd. Kuv cov phooj ywg yog cov kws ua kev mus rau hauv tej zej zog cov neeg txom nyem ntawd, lawv mus rau hauv xav mus kev tuaj thov tus tswv kev kws los rau ntawm tsum tej xav poob li kws 15 caum mus 20 caum mam kev rau. Thaum kws lawv kev tau lawm, lawv thiaj li hais tau tej pej xeem. Txawm tej pej xeem twb txaus sab li los yog kev os, koj yuav tsum muab npaum rau kuv, kuv thiaj li hais tej pej xeem tso koj ua mus. Yog hais tias tsis muaj nyiaj thiab tus tsum tej ntawd hais kom pej xeem txhob pub ua no txawm tej pej xeem yuav noog rau koj. Ces yog ib qhov kev kws cov nom tswv kws yog nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, yog ib co kws noj nyiaj kws los rau ntawm cov neeg kws ua lag ua luam. Yog lawv saib tej pej xeem tsis muaj nqis ib yam li qhov Mos Dooj no ne. Mos Dooj no lawv tuaj ua ces lawv muaj nyiaj ntau na, lawv tuaj thov tuaj lub tswv kev thiab thov kom muab qhov no rau peb no ces cov nom tswv kws nyob hauv lub xav na, cov nom tswv ntawd ces lawv xuas tuaj kiag npe ntawv xwb hais tias cov av no huv si tsis tau muaj pej xeem li no ces lawv lawv tsheb tuaj ncaws dlawj li ntawd. Vim li cas li ntawd? Lawv ua nom tswv nyob rau hauv ces lawv muaj cai, lawv muaj cai, lawv ua ntau yam kev phem kws los nrhiav nyiaj yug li lawv xwb. Lawv tsis yog ua kws los hlub pej xeem, pom pej xeem txom nyem es hlub pej xeem kom pej xeem muaj noj muaj haus, qhia pej xeem ua noj. Lawv los ua kws lawv saib lub nyiaj muaj nqis xwb. Yog tsoom phooj ywg sawv daws, ces kuv los ntsib peb sawv daws ces saum huab saum cua kuj ntev loo lawm tsis muaj sij hawm, ces kuv yuav tham tias peb paub txog tias nom tswv, vim li cas nom tswv ho noj nyiaj, ho los yog koj yog nom tswv ne koj nyob ntawd koj puas yuav noj thiab? Zaj ntawd kuv yuav tham tias tom qab ntawd kuv yuav tham ib zaj video kws yuav los tsuas tias zaj no mus, ces tsoom phooj ywg sawv daws los koom kuv es kuv thiaj li qhia rau mej paub hais tias nom tswv Nyab Laj lawv ua li cas. Nom tswv Nyab Laj lawv ua li cas thiab lawv tus cwj pwm lawv coj li cas, vim li cas lawv ho noj nyiaj. Tus loj los noj, tus me los noj, tus me noj tawm tes tus loj yog ib pab lawm. Thaum kws lawv ib pab li no, ces yuav tsis muaj leej twg ua hais tau lawv lawm. Tsoom phooj ywg sawv daws, ces kuv los ntsib peb sawv daws ces saum huab saum cua los xaus li no xwb, nyob zoo.